pom kev lawm no los nag hmo tsaug zog dhau tsis hnov dab tsi li. Yog hais tias koj tshaib plab no mus noj mov hauv tau nawb. Txawm hais tias yuav tsis muaj zaub mov ntau los peb thov txim thiab es koj lam noj nawb. Cia siab tau nawb, xav hais tias zoo li yam koj lub tsev thiab. Ua cas nej saib cov qhuav zoo luaj li. Xav tsis txog hais tias ntawm no los kuj muaj zaub mov noj li no thiab. Ua tsaug ntau ntau nawb. Tus muam no twb los nej los sav. Nyob zoo. Nyob zoo, koj twb sawv lawm los? Aw, kuv twb sawv los. Yog li ntawd ces los noj mov. Los saib seb cov zaub mov ntawm no koj noj puas tau. Cov zaub mov ntawm no kuv yog tus ua kiag ntag hos. Cov zaub mov ntawm no koj yog tus ua ntag los? Ua cas yuav ntxim qab luaj li, ntshe yuav qab heev li. Kuj tsis paub thiab hais tias nws qab los yog tsis qab. Koj los noj koj thiaj li yuav paub. Txawm hais tias tsis qab los kuv thov txim ntau ntau thiab nawb. Nws qab heev li os. Tau ntev lawm uas kuv tsis tau noj cov zaub mov qab li no li. Ua cas yuav qab luaj li. Ua tsaug nawb. Koj cov zaub mov mas qab tshaj li os. Puas yog li ntawd mas? Yog hais tias yog li ntawd ces noj kom ntau ntau nawb. Kuv zoo siab hais tias kuv cov zaub mov tseem raug koj siab thiab. Nws qab tiag tiag li, koj tsis noj los? Kuv tsis noj, kuv twb noj lawm. Tiam sis koj na, kav tsij noj kom tsau nawb. Noj mas los wb ob leeg noj ua ke os. Kav liam. Yog li ntawd kuv thov tau mus sab nraud ntej lawm nawb. Tus neeg twb zoo nkauj lawm, hais lus zoo, ua zaub mov tseem qab luaj li thiab. Thov txim tus muam, tsis nco qab nug koj lub npe lawm, koj lub npe hu li cas ne? Koj hais kuv lub npe los? Kuv hu tias Yuki. Yuki no los? Zoo heev li. Kuv hu tias Lubert, zoo siab tau paub koj. Zoo siab tau paub koj ib yam thiab os. Lubert, koj yuav mus qhov twg txuas ntxiv na? Kuv los kuj tsis tau paub thiab, xyov yuav mus qhov twg li. Yuki, koj puas pom tej qhov chaw uas zoo nkauj thiab? Qhia rau kuv mus saib thiab seb. Li ntawd los? Tiam sis raws li kuv paub ntawm no tsis muaj chaw ua si lawm. Yog hais tias koj tsis xav li cas no, kuj nrog kuv nyob ntawm no, li coj koj mus ncig ntawm peb lub vaj loog ntawm no. Lubert thiab Yuki nkawd sib tham rau qhov chaw no ntev heev. Yuki thiaj li tau coj Lubert mus ncig ntawm lawv lub vaj loog. Yuki, koj hais kom kuv nrog koj nyob no los? Yog lawm, vim hais tias ntawm no tsuas yog muaj kuv thiab Yees Yas wb lawm xwb, wb tsis tshua tau luag nyob. Yog li cas neb ho tsis mus nrog lawv nyob hauv nroog mas? Kuv yuav ua li ntawd tsis tau, vim hais tias lub tsev ntawm no yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub tsev, kuv yuav tsum tau saib xyuas. Yog li ntawd nkawd mus qhov twg lawm? Kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tso kuv tseg tau ntev lawm. Yuki, ua li cas koj lub neej yuav txaus tu siab luaj li? Nej qhov chaw ntawm no zoo nkauj kawg li os Yuki. Li ntawd los? Lubert thiab Yuki nkawd sib tham pem tau ntev heev thiaj ua rau nkawd ob leeg xav tau hais tias kom sib tham muab qhov nkag siab thiab, txoj kev phooj kev ywg nws thiaj li muaj tuaj. Vim Lubert tsis paub yuav mus qhov twg txuas ntxiv lawm, thiab ib qho los Lubert kuj nyiag nyiam Yuki lawm thiab. Lubert thiaj li ua ib siab nyob ntawm no ib ntus. Lub sij hawm dhau mus zuj zus, nkawd txoj kev phooj kev ywg suav hnub suav hmo tau hlob tuaj lawm xwb. Lubert, rau rau siab sau ntawv mas, ua li cas koj tsis rau siab li? Aw, ua li ntawd los mas tus neeg zoo nkauj. Lubert, ua li cas koj ho tsis sau ntawv? Koj ntsia kuv ua dab tsi no? Kav tsij sau ntawv los mas. Tsis sau, ntsia koj xwb. Lubert, koj vwm lawm los? Caug kom tau kuv na. Tos kuv mas, ua cas koj khiav ceev luaj li? Lub sij hawm dhau mus zuj zus, ua rau nkawd txoj kev phooj kev ywg zoo zuj zus tuaj lawm xwb. Nkawd ob leeg nyob ua ke tas li, mus qhov twg los mus ua ke, ua rau Lubert tsis xav ncaim thaj chaw ntawm no thiab tsis xav ncaim Yuki mus kiag li. Lubert, rau rau siab cheb tsev na. Yus zaum xwb los yus tsis muaj plhus hais lawm thiab lauj. Xav hais tias ua tsaug rau koj, hnub no koj pab kuv tu tsev, kuv mam li coj koj mus saib thaj chaw seb koj puas nyiam. Nyob qhov twg na? Ua li cas nyob deb luaj li os? Nws twb yuav txog lawm, nyob rau saud lawm xwb. Robert, kuv mus tsis tau lawm, sab sab kuv li los. Nws mob mob kuv ob sab ceg lawm. Tej zaum ntshe koj yuav tau mus ib leeg lawm xwb, es kuv mam li nyob ntawm no tos koj. Yuki, tsis ua li ntawd, ua li ntawd tsis tau. Tuaj thiab tsis tuaj los wb ob leeg twb tuaj txog ntawm no lawm, wb ob leeg yuav tsum mus kom txog saud ua ke ho. Robert, koj ua dab tsi li no na? Tso kuv nqis tau lawm. Tsis, yuav tso koj nqis tau cas na, wb ob leeg mus kom txog saud ntag hos. Yog hais tias koj tsis mus, es kuv yuav paub tias yog qhov twg na? Khawm kuv kom khov khov na. Vim yog Yuki sab sab lawm, Robert thiaj li tau tso Yuki, nkawd ob leeg thiaj li tau mus saud lub roob saud. Robert, wb tuaj txog lawm os. Koj sim saib seb nws zoo li cas xwb. Yuki, qhov chaw ntawm no zoo nkauj kawg li. Kuv nyiam heev li os Yuki. Ua li cas koj ho paub tej qhov chaw zoo nkauj no thiab? Thaum ntawd kuv tseem me nyuam yaus, kuv niam coj kuv tuaj ua si ntawm no xwb. Os, zoo nkauj kawg li. Yuki, twb muaj tej qhov chaw zoo nkauj li no, ua li cas hnub ntawd kuv nug koj, koj ho tsis qhia kuv mas? Vim hais tias kuv tsis qab qhia rau koj lawm xwb. Thiab ib yam los nws nyob deb deb, thiab nws yog qhov chaw muaj nqis rau ntawm kuv. Los li ntawd los, tiam sis kav liam, hnub no kuv twb tau tuaj pom thaj chaw ntawm no lawm. Yuki, kuv muaj dab tsi xav qhia rau koj. Yog ib yam uas kuv khaws los ntev heev tsis tau qhia rau koj li. Koj yuav qhia dab tsi rau kuv, Robert? Yuki, nws yog ib yam uas kuv xav qhia rau koj los ntev lawm, tiam sis tsis paub yuav qhia rau koj li cas. Hnub no kuv ntseeg siab lawm, kuv xav qhia rau koj hais tias, Yuki, kuv nyiam koj. Ha? Robert, koj... Ua li cas lawm Yuki? Nws tsis ua li cas li os, tsuas yog tias kuv tau qhia koj lawm xwb. Txawm tias koj tsis xav li cas rau kuv los tsis ua li cas li. Ces koj xav hais tias kuv tsis tau hais dab tsi no na. Tsis ntev xwb kuv twb mus ntawm no lawm. Thov koj tsis txhob ntshai os, kuv yeej paub kuv zoo kawg. Tsuas yog hais tias kuv tau qhia rau koj paub no xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Yeej paub hais tias tej zaum koj tsis nyiam kuv. Nws tsis yog li ntawd na Robert, twb yog hais tias tau hnub ntawd koj nug kuv, kuv tsis kam qhia thaj chaw no rau koj los vim yog hais tias kuv twb nyiam koj lawm. Txij hnub ntawd los kuv txoj kev nyiam koj zoo li nws muaj loj zuj zus tuaj lawm xwb. Kuv tsis nkag siab hais tias ntawm no puas hu hais tias yog kev hlub. Kuv nyiam koj yam thiab Robert. Yuki, koj hais tiag tiag los? Yuki, koj qhia kuv seb ntawm no puas yog kuv npau suav? Ua li cas hnub no kuv yuav muaj kev zoo siab luaj li? Robert, nws tsis yog koj npau suav, nws yog tiag tiag. Ua cas yuav zoo kuv lub siab luaj li? Vim yog kuv tuaj thiaj li tau ntsib koj. EP 2 los xaus li no xwb. Thov nej sawv daws hauv siab ntev tos saib ntxiv mus rau EP 3. Ua tsaug.